pachisankho timavotera president kuti ayendese boma. Mawu ochoka pakamwa pake akhoza kukhala lamulo. Mwachitsanzo akalamula kuti akaidi 700 atuluke zimatheka. Kapena yayi munthu wamwalirayu tikhale ndi holiday ya 10 days zimathekanso. Nawu Chakwera anapita ku Germany ndi kumacheza ndi mtolankhani. Anamufunsa kuti bwanji ripoti ya ndege sikutuluka chikhalirecho munapatsidwa. Chakwera poyankha anavomereza kuti anali ndi ripoti akulisunga ku ofesi kwawo. Mu tsiku lotsatira nduna zake Kunkuyu ndi Chimwendo akukana kuti sanali ndi ripoti. 2 days later ataona kuti amalawi akwiya atulutsa ripoti mokakamizidwa. Mwazina ndege inagwa 16 minutes past 10 mmawa. Black box munalibe. Komanso ngati mukumbukira bwinobwino Chakwera ndi anzake anatuluza pa 10 Juni. Ndege inafika ku Zuzu airport ndi kubwezedwa. Akuluakulu ripoti kunena kuti ndege sinabwezedwe ku Zuzu. Tikang'ana mapu amene anthu aku Germany atulutsa ndege imene straight kupita ku Zuzu airport mwadzidzidzi inakhota ndi kumalowa chikangawa. Ndinakuwuzani kale kunena kuti 1986 mu Oktoba Samuel Machel anachita ngozi ya ndege. Ndege yake imachokera ku Zambia kupita ku Maputo imayenda bwinobwino straight inangokhota mosadziwika bwino ndi kuyamba phiri. Ndege ya Chilima zachitika chimodzimodzi mmene zinachitikira ndi Samola. Mbusa wa ku Zolozolo anamangidwa ndi apolisi atanena kuti ndege sinafike ku Zuzu. Akuti defamation. Ndiye timafunsa kuti pakati pa Jezebel ndi mbusa wa ku Zolozolo woyenera kumangidwa ndani? Kamulepo Kaluwa anamuzunza from Blantyre to Lilongwe pa nkhani yomweyi. Shame on you Kamajekete, munthu wopanda nzeru, useless man. Inu a German atsimikiza ndege sinafika ku Zuzu airport. Apolisi amene amamvera Kamajekete ndi kumamanga mbusa uja akufa bwanji? Shame on them. Chakwera ali Mkandawire, mkulu wa Malawi Army Valentino Phiri, Moses Kunkuyu komanso Kamajekete anthu amene akanapanga design tatopa nawo. Kodi akuluakulu mufuna makofi mufuna chani? This is too much. Zona mukakhotesa ndege yopita bwinobwino ku Zuzu ndikukayikhotesa kuyipitisa chikangawa ndikukagwesa anthu ndikuwapha kumene kuja ndikusowesasowesa china chilichonse. What is that? Tikamayenda nkhani imeneyi kuyambira pa 10 Juni ndakhala ndikunena pano kunena kuti MCP ndi Chakwera apha Chilima akhala kundisaka akufuna kundipha kufuna kundiseka ku prison. Koma ndinayima pa chilungamo kunena kuti Saulos Chilima anaphedwa. Ndinakupasani ma eso siyana kunena kuti this is not the first time Samola ma president osiyana anaphedwa pogwisa cho ndege. Lero ripoti latuluka, you can see for yourself. Akuluakulu ndege iliyonse yonyamula ma passenger 18 kupita kutsogolo imakhala black box. Wina asakunamizeni sizingatheke ndege yonyamula anthu 18 kukhala opanda black box. What is that? Koma chodabwisa ndege ya Chilima inalibe black box. Mwachidule anachosamo chifukwa ndizosatheka ndege yonyamula 19 passengers osakhala black box. Achakwera ndi mauza pano kunena kuti ngati akukhala nthawi yakale, this is new generation Gen Z, anthu amaganiza mwachangu. Takhala tikuwatsutsa from day 1 itangochitika ngozi kuti akunama ripoti yatuluka akunama. Lero sangakani ngakhale atumiza apolisi mene akutumizira muja kumaononga 300 million kumasaka baki mu TV. You are wasting your time chifukwa chilungamo chikuoneka. Mbuyomu ndinakuwuzani black box yatengedwa ndi asilikali aja amene apita ku chikangawa maokha. Asilikali 8 anayitenga ndikuyibisa State House. Zimene zichatakhala tikunena ngati propaganda, but that was true. Ife timakhala ndi information inside. Anzake amene amayenda Chakwera omwewo ndi amene amatiuza. Anatiuza kunena kuti black box inachotsedwa ndikuyibisira ku State House. Lero mopanda manyazi akuuza dziko akuti mu ndege munalibe black box. Pa press briefing Kunkuyu anamangisa pa press briefing ambirimbiri ndi mkulu wa asilikali Valentino Phiri. Anauza dziko black box ilipo
yasungidwa malo abwino. Ndiye pano ripoti kunena kuti black box kulibe tivesiti. Koma amene amafika ku Mzuzu oyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene inalili ku Mzuzuko. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Akuluakulu, munthu sungachoke kwa sungu kupita ku Nchewu kukapika tomato wa 2000 kwacha. Taona ni Chakwera anachoka ku Malawi kuzungulira Mozambiki, Zimbabwe, Italy, Germany. Anaononga 4.5 billion kwacha. Chaphindu anapanga kumeneko ndikuya njinga osati ya moto kumaika palasa. That was very useless trip. Kumangoononga forex chikhalirecho nzipatamwiro mankhwala. Tikukumbukira 2022 anapita kunja kuwapanga agreement ndi Swed Electronic. Kunali 7.5 trillion bridging foundation. Lero sakuti kampani ya solar from Germany ikubwa Malawi. Mabodza okhaokha. Munthu kuyambira pa kampeni kubwera ali president pano tikupita so kampeni kumangonama. What is that? Marko 6 verse 14 mpaka 29 pali nkhani. Yohane Mbatizi amadzudzula mfumu Herode. Anakwatira mkazi wa chimwene wake Afilipo wa ku Syria. Ndizosaloledwa pa malamulo a Chiyuda kukwatira mkazi wa m'bale wako. Zimayi ameneyu Herodias anadziwa kuti Yohane Mbatizi amadzudzula kwa tumenewu. Anakwiya ndi kuyamba plani yofuna mupha. Ananyengerera mfumu inammanga. Mapeto ake anamudula mutu ngati mphaso kwa mwana wake. Tinamvapo mwambi amene akuti lonjezo lidadulitsa mutu wa Yohane. Nkhani yake inachoka pamenepa. Yohane ameneyu anafera chilungamo. Iyeyu amadzudzula kunena kuti ayi a Herode musakwatire mkazi wa chimwene wanu. Malamulo a Chiyuda sakula zimenezi. Mapeto ake mkazi madzuwa akazi tu amakhala ndi mphamvu akakhala kubedi ndi mamuna amatawumuza kuti mawa atu mufuna mundipase 100,000 zimatheka. Ndiye Herodias ameneyo anamuuza mamuna wake Herode umange Yohane Mbatizi. Ndiye anapangisa pati ndikumuuza mwana wake kuti yo mwana iwe uvine bwino, ndiye ukavina usankhe mutu wa Yohane ngati mphaso. Anasankha mutu wa Yohane. Mapeto ake Herodi anadula ndi mutu uja. 2020 ku Malawi kunachitika Dos Alliance Agreement. Achakwera alamulira kuyambira 2020 kulekera 2025. Achilima adzapitiriza pa 2025 kufika 2030. Anasayinirana poyera ku Kamuzu Institute ku Lilongwe. Patsogolo pake Achakwera anakhala 2 years mboma anamva kukoma. Anaphwanya pangano umachilima sanalole. Anayima pa chilungamo ndikuwauza Achakwera 2022 kunena kuti that was July pa 1. Ananena kuti kodi ino MCP tinagwirizana kunena kuti ine ndizayimira 2025 ndi chifukwa chani mukusintha. This will not be accepted. Milandu inayambira amenepo. Mapeto ake MCP inamunyengera Herode kuti amudule mutu Saulo Chilima. Tonse tinaziona sizobisanso ayi. Mutu unadulidwa ku chikangawa. Pali nkhani ina m'Baibulo Rebeka ndi Isaki atakwatirana anabereka awiri, Esau ndi Yakobo. Abambo amakonda Esau, amayi Yakobo. Zotsatira zake nyumba inagawanikana. Anyamata amenewa anasanduka khoso ndi mphaka. Tikukumbukira Yakobo ataba madalitso, Esau ankafuna mupha. Limeneli likhale phunziro kwa nonse amene mufuna kubera chisankho kugwiritsa ntchito NRB. Musamale. Amalawi adzakwiya ngati mmene anachitira Esau. Yakobo anaona kuti Esau akwiya, anathawira kutali kuopa kuphedwa. Kodi inu Amalawi amene mukukonza mapulani ofuna kubera chisankho mudzathawira kuti? Yakobo chapter 2 verse 10 akunena kuti kukondera ndi tchimo. National Statistics Office inapereka chiwerengero cha anthu maboma onse.
Mwachisanzo, kusalima anatiuza kuti that was 2023 sikale yayi. Kusalima kuli anthu okwana 550 cha ku Southern. Koma NRB ikutiuza kuti kusalima alembesa ma ID 880 cha kuti 1000. How come? Tiwachenjeza asambo poti owa amamvera kama jacket ndi chakwera. Ndiye akusintha mafiga. Chodabwisa kwambiri nchona kuti mafiga amene wasakusintidwa ku Southern region, sakusintidwa kumpoto. Mafiga asinda ku Central region. How come? Banja la Isaki ndi la Beka mulabu ya udani chifukwa chokondera. Yakobo anapa madaliso amkulu wake. Mapeto ake anakwiya kufuna umupha. 2025 Amalawi sikufuna kuti adzakwiye ngati mjana achitire Esau.